Kadang-kadang berbeda cara ente menyimpulkan ie. Istimbat daripada uraian. Sehingga sebagai kesimpulan, khulasah, akan menggunakan bahasa berbeda-beda. Misalnya, ulama yang hadir untuk berbicara tentang peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu ulama ni menyampaikan tentang hikmah daripada pelaksanaan Isra Mi'raj siq lakuang si Nabi ente Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Misalnya, peristiwa perjalanan Isra dengan Mekah menuju Madinah. Kemudian dengan Madinah menuju Baitul Lahmi. Dengan Baitul Lahmi tipaq Madian. Dengan Madian tipaq Jabal Sin, tipaq Tursina. Ini adalah merupakan perjalanan darat dengan sangat cepat. Kemudian dengan Tursina menuju Baitul Maqdis dengan mempergunakan kendaraan, tedampingi siq malaikat Jibril, Mikail, Israfil. Kemudian berangkatne dengan Masjidil Aqsa, tipaq langit pertama, kedua, ketelu, keempat, sampai ke langit siq keenem, kepitu, kebalu, tanpa mempergunakan kendaraan. Laguq masih menggunakan pendamping. Sedangkan sampai ke aras, hanya malaikat Jibril isiq mendampingi. Perjalanan dengan aras menuju maqamul mukafahah. Barzanji araq disebut maqamul mukafahah tentang Isra Mi'raj Rasulullah. Laguq betapa jarang para penceramah mengungkap yang namanya maqamul mukafahah. Hanya yang ke aras doang, Sidratul Muntaha sebut. Maqamul mukafahah, ente ukur dengan Sidratul Muntaha tipaq bumi, mungkin jutaan kali lipat sine lebih jauh. Maqamul mukafahah dengan Sidratul Muntaha. Kemudian dengan Sidratul Muntaha menuju bumi. Sebab dengan Sidratul Muntaha menuju maqamul mukafahah atau ente bukaan hijab Rasulullah muwajahah kance side Allah Ta'ala no, 10 hijab. 10 hijab harus nelintasi. Setiap hijab, jarak antara hijab pertama timpal hijab kedua, perjalanan 700.000 tahun sinar. Kali 10. Rasulullah menjalani ia tanpa kendaraan, kemudian tanpa pendamping, sampai malaikat Jibril ketuan isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah, "Jibril, ndeq dengan barengin tiang mangkin tipaq maqamul mukafahah niki, kan ie jauq lalo." Ya Allah, Rasulullah, lamun kaji gen memaksakan diri mendampingi pelinggih de tipaq maqamul mukafahah niki, bue ancur lebur awak kaji. Anu, setelah Sidratul Muntaha, jaq ni Sidratul Muntaha tu tebukaan hijab. Maqamul mukafahah. Sampai malaikat Jibril mengatakan, "Silaq de bukaq sandal de silaq. Mangkin tiang tukang nunggu ie sandal de deriki." Sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tebandingan kance mahkota para bidadari siq araq leq surge, ndeq nemen gen berharge. Jadi bau sine padain. Sandalne doang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Karena sandal Rasulullah sampai Sidratul Muntaha turun taeka, kelekain. Ya, nanti ulama isiq nulis sekitar 16.000 bait syair dengan bahar rajaz hanya untuk memuji sandal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Demen lalo tipaq Turki, sine serminan ruan duplikat sandal Rasulullah langsung palang. Nganulah. Siq takzim kepada beliau. Jadi, leq maqamul mukafaha nulah, ye taoqne siq at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Nah, langsung Rasulullah jawab, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Langsung Rasulullah menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillah shalihin." Beruq sujud Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye taoqne tasyahud pertame, tahiyat juluan daripade sujud. Karena ndeqman teatur. Dan Rasulullah tesambut siq Allah Ta'ala dengan mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Ndeqne, "Assalamu alaika ya Muhammad." "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Ayyu. Gunayang ayyu. Ayyu ne sebenarne ye merupakan isim mausul, mabni alad dham. Laguq teboang ya harfun nida, "Assalamu alaika ya ayyuhan nabi." Ayyu ne doang telalangin ye siq ha harfu tanbih. Beruqne tesebut jabatan beliau sebagai nabi. Nabi. Ndeq tesebut aranne. Dakaq leq julune, leq julun Allah Ta'ala. Ndeq tesebut aran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aran asli laguq jabatan. Nah, cuma khilaf para ulama leq saatne isiq tekhitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelahne sujud. Araq siq mengatakan, "Ya habibi, irfa' ra'sak, is'al tu'ta." Araq siq mengatakan, "Ya Muhammad." Nah, cuma ye daif lamun siq ngene "Ya Muhammad." Karena di dalam Al-Quran ndeq naraq aran beliau tekeleq isiq Allah Ta'ala. Ndeq naraq ngene "Ya Muhammad, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul." Untuk mentakzim makhlukne siq aran Nabi akhir zaman, siq ndeqn wah sebut "Ya Muhammad." Ndeqn wah tesebut. Ye anteqne berkali-kali tesampeang Ustaz J. Wahab. Hanya gegutu telage doang isiq bau ngamalang pesen dari Tuan Guru Ibrahim. Lamun serakal dene "Ya Habibi ya Muhammad" nu. Lamun leq gutu "Ya Habibi ya Rasul" doang. Sehingga ye pesenan gati Tuan Guru Ibrahim lain. "Ya Habibi ya Muhammad" nu daq. Karena Allah Ta'ala ndeq wah ngeleq aran beliau dengan "Ya Muhammad". "Ya Habibi ya Rasulu, ya Habibi ya Rasul." Nah, ye pola muleq gutu telage siq anu, selapun piran-piran selakar, "Ya Habibi ya Rasulu" doang. Karena almaghfurlah Tuan Guru anu lain Dul Hadi, timpal Tuan Guru Abdurrahman Sininggal Rubi. Ye siq langsung meraktikkan pesen beliau Tuan Guru Ibrahim. Nanti sekali berkali-kali sampai sele masjid sele genti "Ya Habibi ya Rasulu" no, apa "Ya Habibi ya Muhammad" no, "Ya Habibi ya Rasulu". Karena Allah ndeq wah ngeleq beliau dengan "Ya Muhammad". Pasti nekeleq "Ya ayuhan Nabi, ya ayuhar Rasul". Walaupun leq julune mesaq leq maqamul mukafah. Nah. Jadi, sebagai contoh, terus sekian banyak siq mendengar, berbeda siq dipahamin siq para pendengar. Berbeda carane sampeang endah. Jari, Isra Mi'raj Rasulullah isiq mempergunakan kendaraan leq bumi sampai Masjidil Aqsa, tedampingin siq telu malaikat, gambaran daripada salat syariat. Perjalanan dari Masjidil Aqsa tipaq Sidratul Muntaha tanpa kendaraan dan masih laguq tedampingin siq malaikat Jibril, ye mengisyaratkan salat tarekat. Perjalanan lengan Sidratul Muntaha menuju Maqamul Mukafahah tanpa kendaraan, tanpa pendamping, hanya mesaqne majzub, tesedot, tetarik dengan perjalanan siq sanget jauh, melintasi 10 hijab, siq perjalanan satu hijab dan hijab lain perjalanan 700.000 taun. Hanya dengan dirinya sendiri, tanpa pendamping, tanpa kendaraan, sebagai gambaran daripada salat hakikat. Walaupun sampai tipaq salat hakikat, laguq tetep turun ke bumi, mengisyaratkan bahwa walaupun makom daripada salatne para ulama, para aulia, ndeqne kanggo ngelupaq salat syariat. Karena salat syariat nelah ie siq berkualitas. Ndeqne berarti meningkat. Arti meningkat no kan bertahap. Nah, ini kualitasne siq meningkat. Ndeqne berarti bahwa demen sampai salat tarekat jeraqne syariat. Demen sampai salat hakikat jeraqne tarekat. Ndeq, tetep tarekat. Ini tetep salat syariat. Anulah ie siq teisyaratang dalam hakikat sembahyang. Jadi, para pendengar akan menyampaikan dengan cara berbeda-beda. Laguq maksudne pada side paham. Sekeq side dengerne. Sekeq side dengerne. Nah, kenan juaq masih dalam contoh Allahumma askina dan Allahumma agisna. Jari, sekali nelakuang siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leq sopoq Jumat dan sopoq isiq ngendengin ie usul adalah Sayyidina Ka'ab. Ie siq ngendeng nganjeng leq saat Rasulullah membaca khutbah. Maka para sahabat araq siq meriwayatkan maksud, tiba-tiba Rasulullah ngoneq bedoa leq waktu khutbah. Allahumma askina. Allahumma askina, Allahumma askina. Terus siq lain mengatakan, Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. Maraq ntan masyhur dalam doa berjanji lah. Allahumma agisna gaisan ya'ummun siyaba sabsaba warubah ni. Sabsaba warubah ni, sabsaba dataran rendah, warubah dataran tinggi. Ini kadang-kadang lamun teniatannya ni, ie kadu bedoa leq waktu khutbah Jumat. Leq waktu ne kemarau panjang, maka paling tidak lamun ndeq langsung teriq ujan, kan due jelo, telu jelo teriq. Anu yang tebaca doa berjanji no, doa lain-lain doang baca kadang-kadang. Wah, selesai selakar, ndeq de baca doa berjanji. Kemudian, si kedua, memang kadang-kadang antara Imam Bukhari dan Imam Muslim bedenger dengan sanad-sanad. Jadi sanad Imam Muslim kadang-kadang pada maraq sanad Imam Bukhari. Sekenuan juga masih dalam meredaksikan antara redaksi si susunan si Imam Bukhari berbeda kanca si susunan si Imam Muslim. Laguq dalam segi pengertian ie pada. Pengertian ie pada. Walaupun mungkin berbeda lapas gunayang. Misalnya konsekuensi hukum, karena ia merupakan dalil hukum misalnya, antara si terangan si Imam Bukhari timpal Imam Muslim, pada eneng menurut redaksi Imam Bukhari, nane hukumnya haram, nane haram masih menurut Imam Muslim. Nah, ngonolah memang cara periwayatan karena araq si meriwayatkan bisam'i, ialah dengan si dengerna, menurut pendengaranna. Araq birru'yah, ialah dengan melihat. Hingga araq mengatakan sami'tu, araq si mengatakan ra'aitu, araq si mengatakan syahadtu, aku denger, aku gitaq, aku nyaksiang. Babud du'a. Ai hadza babun fi bayani du'a. Idza taqatta'atis subulu, apabila terputus jalan-jalan, min kasratil matar, daripada banyaknya hujan, jalan-jalan jadi ambruk karena jalan Madinah lai ataupun sekitarnya, ya, masih jalan tanah. Karena ndeqman araq kendaraan roda empat. Masih kendaraannya berupa gajah, kemudian unta, bagal, kemudian jaran. Jadi jalan setapak doang. Jalan setapak. Nah, ini bareh jalan si setapak ni telintasin ie siq aiq, si turun dengan gurun pasir, gunung-gunung pasir. Ini ne kalis, kadang-kadang ie siq ngelekang aiq. Sampai kadang-kadang kerepek milu, mengakibatkan jalan-jalan pun jadi putus. Apabila turun seminggu ndeq nemen telah-telah, dengan Jumat sampai Jumat semurian.